jong um kit tapon. Adan hi masanga chu nan kija to jep mo hin, nan sei jing jep mo hin. Hijongle ajou sei bang uva chu, mi min ko hi, ajou le, mi kina jong le, ajou le, alhun jong hung damdoh tin, tiang chu mihem lunggel chu ahin. Tulai nang ha dammo le. Hijeh chun, aneopa dinga pu mong mong amin putna pam te hijongle ama hin sala aneopen, alhun Pathen in hinkho nakoipeh kah sunga tuni hin khenkho ti dam, ahilou le lhabou ti dam, Pathen henga nachapa ahilou le natupa dinga chu vang nathumpeh a, taona namenpeh ding chu, ahin ngaito uva, akin akin a, tuna hiche program hi hung kithung ahin. Hijeh chun thupi tah a thilpeh hin pe a, hin choi a, hung jong kahi pouvin. Adehset a chu Pathen hinkho eikoipeh u hi itih chan ham ti chu eihin het lou ahin. Hijeh chun tuni a Ngamneopa naseipeh nom naseipeh a, Pathen phattheibohna adam theina ding hen lang ipi hijongle vang le ham nathumpeh ding chu thupi pen tah a kila hung kikel song ahin. Hijeh chun, ipi jongle ken taona chomcha hin mang katin. Chujou tengle kahung kon nau thilpeh neocha hijongle, hiche chu hung kibol intin. Pathen henga taona hin kati. Ngailutna sangpen a eingailu ka Pathen. Tunin kahinkho khaikhat kah chan bou neichinpeh uvin. Tunin hiche kasopi ngaitah, alhun jong tahsa, dammo tah hinkho hi Pakai, khaikhat seh bou hinkho nanei u ahi natin, dammona chung hi natuni chan a hinkho nakoipeh jeh in nang kathangvah nahi. Tunin adeh in naphattheibohna, kapu te ho, kapa te ho, adeh in Ngamneopa, kapu pau, min ana lona chungchanga, amin lona pa, apu pa mong um te hijongle, Pakai ama umlou nung sanga jong, nangin chapa napeh ho. Hiti chun hinkho hi aban ban um ta hijongle tunin, aneopen, alhumpen hijongle tunin hiche pute insung muna, tunin atupa achapa phattheiboh ding le vang athumpeh ding deichatna in program neocha akin akin kahin kigon uvin. Hiche kin a kahung kelson uva, hiche kin ho kahin tohna sung uva lungset tah in nangin phat ho hi apatna patna, achai kahsea nangma Lhagao Theng in neiumpi uva hidingin, kaphat ho nang khut a hin khenlutna hichang jouse chun, athisan a eilhatdoh, hatchungnung ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Psalm number 37, chang 5 na chun, nabol natoh jouseu Pathen napedoh un, chutile Pathen in phatthei naboh diu lampi nahonpeh diu ahi tin. Tuna hi, nachapa, natupa chunga hi naseipeh nom le nataopeh na ho jouse Pathen in phatthei kachan diu ahi ti hi kinem a hung kelsong kahiuvin. Hijeh chun tunin achomlam tah in thil neocha cha hijongle hiche chu kahin choi uvin. Nangni ucha ipi ipi ham, koi ham ahoi e ti jong ahipon. Phat kino ding dia chu, akin neo chu hung kibol mei mei hibou. Hichun, alhun, kisil dingin blanket ho hijongle khat kahin pohpeh uvin, hin silpeh in lang. Nang un silpeh tin, pen un. Tona mun chun silpeh tin dingdoh u tin a. Kipe. Damsel, dampi ne. Alhun ding dan lang, hoinu nang kom chun ding kit in lang, alhun toh. Nin jong an kap ding, hoinu jong. Pai pun cha jong le. Nin ha gel so. Mi, mi. Lim khan kap na jao na ham? Lim kap pai pai. Lim kap, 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 kap. Ken dia ding mo ta si a cha. Thi ke ta. Pan te jing. Ko din na wan noi. Boina. Nitinin, nung lal hoi sa din nung la. Nitin. Nisa. Man neo te in sunga hi. Chi chin hi. Ko tha thang nei hon. Pathen. Na pui lut uva. Tabang. Kin loupi tah i bol thei u hi. Pathen mi lungsetna jal hi. Mihem tamtah na bol nom a. Bol thei talou. Nunga noi boina jeh a. Thil jouse hi. Lentah i bol jongle. Alen hi ji. Neo jongle kipah le thanom tah i bol jongle. Khat nei tah. Amneo, amneo pa le, kanu, ka la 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 kitoh niam. Te chun. Ei jong chan le ke, kanu ven sei han. A kibol ngal le. Vohcha khat beh, vohcha nang tu li hom beh, tu nga hom khat beh. Kitha ki ti kimu bol dam khat. Ai ti hin, dal lo ke khat ni pha ro ta. Ti hin ke hin lo ta. Kigot, kigot jong. Phalo. Kigot khit le ta chu kile lo. Pi chu kisi a chu. Abul pin chu. Veichat na hi. Thil jouse chu hoi le pha. Gel doh a chu. I nei a i le pet pet a i bol le. Na pet na pha. Na pet pet a bol kibol jou lou. Khovil le jing le thai dei ti na. Hai ta hi kima tha den. Amot bunga. Angam nin hau te u chu chungchang le. Khovil le, khovil le, kati, kati le. Tuhin kathi in chu. Kho kel dei ta ngam min hau. Ata si le jing ta. Hai ta bo hin kho kihe bet su. Tuni dong. Ngam nia pa ni in. Ngam nia nu na. Na la si thian lo di hin tu. Thilpha nabol lhon ahin, Pathen in ajat som a, Pathen in aboh lhon ding ahin. Imacha in kibolpi jou lou diu ahi. Mihem, mihem lunggel hi. Pathen lunggel toh kibang ji lou dan. Inei dom phat le ti ti le. Adon lou ke sudoh ji. Ka gel a chu. Chapang ho chu. Chapang ho. Ei, thanop sang a chu. Chapang hon mi akihon uva. Bu kidop khom uva, neh khom uva. Anei ho ho. Ahi jo jo ho. Ka thanop pi hin kit tabang kin ho ho. Inu mi pa kipana sang a. Tute ho. Akipa uva. Anei uva. Aneh khom uva. Tui le tui lou le tui dan a kilom a. Thanop lou. Chapang jong. Ngam kei u hi. Ngam neo hi. Ngam neo a kipan. Khat khat um. Amaho neh kham le. Na khat pe kibol hita. Kiti ti le ta hi. Tuni din man kipha lou. Lou le. Lhase hon hi. Tujan chun Pathen koma taona kanei. Pathen, kathi dai kahin na. Nei hetsah tokah. En kangol le. En nei hing kati. Kisuh le. Pathen koma taona kanei. Mang kinei khat talou chu tu. Mang khat kinei. Ya lo Lalpa. Au ton. Khuto. Vadung kia na ho. Yo pha chu. Ka kipat doh le. Ka put kang le. Ka put kang. Kilhei doh ni, kilhei doh thei le. Ka khi nim le. I del pha je. Ka kipat kit. Ka put kang kilhei doh le ka thei le. I del pha je kit. Let go lel nu le pa. Hin dam lo hin tong o ka ta pen ka ta ka pen. Mang pen kho. Le mang chu. Ya la. Ki ki ya la. Ki wa. Pathen in damna kilesah lou ding dan vang hita ti khat chu. Ka kigel a. Ti vang chu. Tabang vep se va hin sa vang chu. Thi doh ding ti chu. Kei lunggel. Thi doh kang chel ham ti hi. Lunggel. Nong da. Pathen in. Tuni in. Ti se ho. Khang lai. Neo lai ho va chan kivon. Hila chan. Ti se pun phat theina na bu ding. Tam na man pi ding. Mi vangse ki nei. Na bol ding a kilom ho. Khat cham ta hi. Thil jouse. Ei chunga hung lha. Asai pula u nem bei chan no. Kanu min punu ho. Peter, hat khun. Hat khun yo. Nem bei. Kani lam ta hi. Bu ko khat be. Bu bol pi han le te. Pui kho te. Nan ko khat kisim. Sa sia. Kana chu han ta chu kana bol. Ngai ta bol mama chun bol u ta ta. Kana ki bol an. Ngai kei ni ya. Ngai chu kisan chu ki lo lo ta. Ni chan. He green ho ba. So ta lo ding. Hita ka houlim thei. Kidang ahi. Jingkah langa chu. Kithiri tam. Ban kan na ti jingkah. Pen kilal. Ang kikah. Achang khat ka neh le. Ai ta hi. Kang din doh thei. Nam neo pa ni. Nam neo no na han. Tute ho hi. Nu no mo hi vin. Ni la le. Na pi no le. Bol thei khat bol in tin. Na nu khat tu. Na nu khat, nu khat. Ka ni vin. Tun le, met thei pon te. Na kihon ding e. Na kimetpi na ho te. Taona. Kin ka metpi dam. Te na pi na. Isi dong khat chu. Yang pa. Iching ta na hi. Kihil thei. Kei seipi thei jong na hi. Ya chu Bible. Chu kiti hi mi daicha ve hi. Daicha ve hinkho a. Na hinkho kichai na hi. Ni pa mai ta ni. Ni na yan ta. Yan na ya mei thi ta. Pathen dei hinkho. Na hi ti ya. Pathen ni. Pathen angsunga chu. Atheng lou kiti. Apoh kiti chen chen thei lou ni. Ju na don. San ne na pu. Na theng he kati na pu. Ni hon phat le Pathen umna lam kihe ji lou hi. Hiche. Lungnom mo han. Na ka thei kai he na ti. Ka het khama. Ka seipi ni. Taona. Taona khat neipi. Lungsetna ding. Chungnung Pathen. Na phatah ve he Pa. Tuni nikho kiti. Ka sem thei lou. Nikho le phat. Na tamtah neipi uva. He Pa. Chulai. Na lhasam tah le. Tahsa. Nei langa. Lhasam le. Pathen, lhagao thu a jong, vaicha tah hi jong, Pathen tuni in, ka sopipa, lungnom ahi in, aloi noi ham, tuni in, ka som ni pi dong jui ve, naopui golvah kiti, Pathen, Pastor lu ta khat nahi. Tuni. Nahi na bang te. Nei jou hi jong. Ol jou hi jong. O Pathen. Chu ka sopipa. Pute a so. Kipui lou. Khosa da. Nahi jong ta. O Pathen, tuna hi, apu pa am te hi jong le, kei ka um lai, taona, nangma mina, taona, ei neipi, ka dam thei a, ka phat thei nei hi, ti kinem in, na tahsan, O Pathen, tuni, vai ang ba lu, anei kham kham an kipo. O Pathen, na pui bol, na bol hi in, Pathen nangman, Pathen, hin bol in lang, ba, ba lam hin ko. Atohna lam chan le bolna lam chan, akiheina lam chan le, Pathen nangman, hin lamkai jing, phatthei hin boh jing ding, ka taopi nahi. Ahinkho, Pathen nangman mihem hinkho, 70, 80 dan ati. Hiche phat lhingset chu, ama in pui in, O Pathen, na lungsetna lhanpi jing, atohna, abolna, angaitona jousea, Pathen nangma, alamkai, ipui in pang in tia, ka taopi ahi. O Pathen, kei a imacha pon, kei a pon a mu dinga, akigel kha le ba, imacha chen ding, nei pon te Pathen. Hichu, nanga kona jong chang ding, kahin taopi in, Pathen, aman nanga kona chang dinga kigel. Pathen a, abohna jouse hi, Pathen nanga kon ahi ti ageldoh jing, nangma le gin jing theina ding, houpi ding nahi ka taopi ahi. Hijeng Pathen, nachonse khang gilou kahi. Ka sopipa ding, taopi ding kilom hai jong kahi poi. Ka bol thei penpen, Pathen. Phattheina. Bohna ka thumpi ho. Ka sei theng lel nei. Ei subulhit peh. Pathen. Ka sei khel nei ngai lama. Na lunglhaina ma ka thum kha ho. Phatthei boh pi ding. Nazareth Jesu mina ka tao hi. Amen.